me aparté de la iglesia. Y al apartarme de la iglesia, ahí entró en mi vida la faceta de músico, de cantante. Exactamente cuando yo me aparté de la música. Yo no escuchaba. ¿Hace tiempo escuchaba? ¿Qué es esto? ¿Qué es? Y yo empecé a hacer música. ¿Cómo le hace la borrega? ¿Cómo le hace? Acá. Y Aquí. empecé a hacer esa música. Kikiriki. ¿Y esta? Kiki. Este cómo le hace? Ve. Va. ¿Y este? Quieran salir de la depresión, ¿Este? quieran salir, quieran restaurar su matrimonio, quieran cambiar su Cuá, vida cuá. y quieran ir para el cielo. Eso es todo. ¿Y este? Miau, Se miau. arrepientan. No quiere Jesús más nada. Sí, vaya. Entonces, ¿Este? ¿Caballo? yo empecé a hacer trap. Oin, oin, cochino. Me dijeron que ¿Dónde está el caballo? Cuando yo tuviera, es que yo iba a ¿Dónde ser está el feliz. caballo? ¿Eh? Ahí es que mi vida iba a cambiar para siempre. Vaya. ¿Dónde está? Imagínense, cuando yo tuviera, imagínate, usted trabaja ¿Dónde está Kikiriki? ¿Dónde una está? viernes o toda la semana. Kikiriki. 8 horas soportando un jefe y lo que le pagan son 15 pesos la hora, 20 pesos la hora por lo que le paguen. Miau. Cuando yo empecé a hacer música, Gato. que solté el tema de Tú me enamoraste, yo empecé a Caballo. ver y a cumplirse lo que mi corazón. Caballo. No fue Dios, no fue Dios. Cochino. Dios no me pegó. Satanás Tita. me Borrega. pegó a mí. No fue Dios.